Laika dum ga, Hebre masha ni kaw shagun ai laika, daw kaba 12 daw kaji 11. Daru sharin ya ai lam magup gaw, hkam sha ai shaloi e, pyaw hpa sawn n rai, yawn hpa sawn rai nga ai. Rai timung, dai gaw htawm hpang e she dai hta sharin hkam sha ai ni a matu, gara dinghpring ngu ai ngwipyaw ai asi si shapraw ya nga ai. Sara kata da ai Chyum laika hpe hpyi na mangan, Tara Jahang laika daw kaba 6 daw kaji 6 hte 7. Dai ni ngai nang hpe hkan da ai ga ndai hpe na a kraw lawang e gun ngu ai n i? Ga ndai na nsha ni hpe nang sharin achyin ya nga lu na rai ndai, nta e lu nga let mung, lam e hkawm sa let mung, taw nga rawt wa let mung, ga dai tsun nga lu na rai ndai. Madu nna ga Shakawp laika daw kaba 16 daw kaji 18, myit mada shara rawng nga yang, tinang kasha hpe sharin u, shi akyu hten hkra matsan hkungdung e. Chyeju kaba sai. Ya kalang mi bai. Tsawra hkungga ai sara maw jawng yawng hkawng kaw nna myit mada shara naw nga yang, ngu ai ga gaw hte wenyi lusha karum kajai nga ya na rai re. Grai chyeju kaba sai, dai ni, anhte ma karum ai hte amyu myu rai nna, nawku daw jau ra ai, ndai lam mahkra gaw, arang bang ai ngu na anhte myit hta hkam la ga ngu na, ga saw mayu ai hku re. Dai ni, English ga, Thai ga, Jinghpaw ga, mung bai ga ra na zawn re, rai timung, ya sara lu mi shaga da sai majaw, ngai kaga, English ga, Thai ga, mung ga na sai, Jinghpaw hku, ba nawk lu mi kadun ai hku she, rai na sai. Yet, hti mat wa sai, Chyum daw ni hta lakap nna, myit mada shara naw nga yang, ngu ai ga baw hpe lata da ai re. Ma ni a lam, anhte kanu kawa ni gaw chye dingchum ai re. Ma mungtang hpaji chye ai ni, ma ni a lam tsun da hpe bai hti yu shaloi mung, ma ni ngu ai gaw da, hpa garai, ya, chyawm gaw memory stick hkan rai mat wa ye, ngu ai gaw, anhte ndai Kodak film hte rai na, kayat ai film nga i, dai gaw, ya gaw shi na shi hkrai, n mai lang mat ai, n dut mat ai, cassette langai mi ma, dai Kodak camera kayat ai film dai langai ma, shi na shi man mat ai. Dai zawn e hpa kayat da shi ai film langai hte bung ai a ma ni asan she a rai na, re ai lam re nga na, tsun da ai lam hpe mu mada hku re. Anhte kaji ai hte hta, hpa n nga ai gaw, anhte hpa baw kayat bang ai, dai kayat bang ai gaw, shanhte atup matsing mat wa myit gaw, rai mat wa ai lam re nga na, tsun da hku re. Kalang lang, dai ni na ma ni hkawn mat wa, hkawn gaw mung anhte ni na sai. Kalang lang, anhte ma ni hpe shaga shaloi, rai garu ai, rai shup ai, ma ni hpe anhte ni shara n jaw ai, ahkyak n la ai lam ni, anhte hta e kalang lang byin chye ai hku re, rai, dai zawn zawn moi, Yuda Israela ni a htung hta e rai timung, ma hte ndai num ma ni hpe nau ahkyak n la ai. Dai gaw grau na chye ta, Madu Yesu sharin mat wa ai, ndai Yuda htung ni hta law law sharin hkaja mat wa shaloi, masha hti wa ai shaloi, masha 5000, 3000 hpe Madu Yesu mauhpa lani kumla, dai zawn e madun ai shaloi, num ma ni hpe, ma ni hpe, shanhte ni n hti shalawm ai lam hpe mu mada re. Dai hta n-ga na Madu Yesu mungkan ga ntsa naw sa nga ai shaloi, Madu Yesu mungga hkaw tsun hkawm ai shaloi e, ndai ma ni law law gaw kanu, Yesu hpang de woi sa wa mayu shaloi, sape ni nan mung ma ni hpe pat ban shingdang ai, hkum shingdang ai lam nga ai hku re. Rai yang, Madu Yesu tsun ai gaw, ma ni hpe hkunbam shada mi, ngai hpang de sa wa i, ngu na, Madu Yesu shaman ya wu ai. Ndai Luka 18, 15, 18 lapran hta e lawm ai hku re. Mi ai anhte kahti galai hti mat wa ai kaw mung, Madu Yesu hpe e, kanu kawa Shalai wa ai nhtoi ngu ai ndai nawku jing shaning shagu dai poi du jang, nawku jingra de woi sa ai nga na tsun ai re. Ndai gaw kasi kaja kaja nga Madu Yesu, Karai Kasang a kasha re. Rai timung, shinggyim masha kasha sa tai nga shaloi, kanu kawa ni kaning rai na, kasi madun ra ai lam hpe, ndai Madu Yesu kasi kaja madun dan ai lam nga anhte kahti galai hti mat wa gaw lawm sai hku re. Dai gaw e, kanu kawa galoi mung Madu Yesu Yuda htung hte maren, tinang nawku htingnu de woi sa, shaning shagu woi sa lam e chye lu ai. Nawku htingnu hta e ma rai timung, Madu Yesu gaw sara ni shaga ai lapran hta e, asim sha na madat nga ai lam hpe e, Karai Kasang hpe e, ahkyak shatai ai lam hpe e, mu mada hku re. Dai ni anhte Karai Kasang hpe e, ma ni hpe Karai Kasang hpang de woi sa na matu grai ahkyak nga ai hku re. Anhte kalang lang nang kaw grai galu ai, ma ni kalang lang hpa n chye na ai. Rai timung, ndai nawku shagu, laban shani shagu, anhte nawku jawng woi sa ai, Sunday school woi sa ai, ndai lam gaw, dai ni she shanhte ni n chye na ai rai timung, lani mi na nhtoi hta shanhte ni kanu kawa ni a baw woi galu ai ngu hpe chye na wa na re. Anhte myit ja shana gaw tsun ai, anhte Yuhpyi lakying mung anhte grup mali nga ga ai. Daniela hte Mawshe kaw gaw Yuhpyi lakying hta ma ni grai law ai, karu kachyi nga rai nga ai. Dai majaw, Daniela ni ma ni hpe laksan aten jaw na grup mi sharin ai nga sai. Rai nye kasha mung, 5 ya shana du wa jang, awa de na Yuhpyi lakying ra gaw rai nga. Ma hpa n chye timung, dai 5 ya shana Yuhpyi lakying nga ai ngu hpe e, ma ni na myit hta tawk bang wa, kanu kawa ni hpa baw galaw nga ai, gara de sa nga ai, 5 ya shana yang gara de sa ai. Dai majaw, kalang lang ma grai galu timung, galu nga u ga, anhte kanu kawa ni hpa baw woi galaw nga, hpa baw galaw nga ai ngu hpe chye la mu ga. Anhte buga rai yang chyawm gaw, kaja akyu hpyi lakying yang masha kaba ni hkra rai na, myit mi alawm rai na, akyu hpyi sa shang ai shara rai nga ai. Rai timung, yang nang kaw gaw law malawng kanu hte kasha shang nga ai. Kanu lama ni galaw mat na bungli sa ban ya rai jang gaw, kawa sa jang, kasha mung n hkan n mai. Kanu sa jang, kasha mung n hkan n mai. Rai mat ai, dai majaw anhte Yuhpyi lakying hpe asan rai na, anhte nnu hpyi ma ni hte dinghku nawku zawn kayau kaya rai na, anhte nang kaw kyu hpyi ai. Rai timung, ngai n-gun jaw ai gaw, ye sha tsun ai, anhte ni kanu kawa ni a kaw galaw, kaji kaw na anhte ni ma ni hpe Madu hpang de woi sa na matu grai ahkyak ai, ngu lam hpe tsun dan mayu ai re. Kalang lang anhte kanu kawa ni ma ni hpe ndai ahkyak n shatai aten n lu jaw ai. Dai gaw anhte maigan myit nga wa shaloi law malawng byin chye ai hku re. Kanu kawa bungli galaw ai ma hpe aten n lu jaw ai. Ma ra ai hpe kalang lang ma yu ai wa hte anhte gumhpraw hte rai na tawn da chye ga ai. Anhte kanu mungdan de mung law malawng byin ai. Kanu kawa ni hpakan de sa ai, ja gumhpraw tam hkawm ai, sumtsan de hkawm ai, ma ni hpe kashu kasha ni hte chyu shin bawda bang da na rai sai ngu na kalang lang anhte ni myit ai. Rai timung, ma ni hpang gara ai gaw, ma ni kanu kawa tsawra ai hte re. Pungdan hpaji chye ni tsun ai, ma ni hpe sharin na, grau na, arang bang na rai yang gaw, ndai ma shangai ai kaw na masum ning laman hta e grai ahkyak ai, nga na tsun da ai re. Dai aten hta e tinang hpa baw byin mayu ai lam hpe, ndai kanu kawa ni hpe, kanu kawa ni hku na ma ni hpe sharin ya na, ndai lam gaw grai ahkyak ai lam re nga na tsun da lam hpe mu mada ai re. Nambat lahkawng hta, kanu kawa, kashu kasha ni gaw kanu kawa a pat re ngu ai hpe, nambat daw lahkawng hku na ning yu ga, ngu na ga saw mayu re. Ndai gaw, ma ni gaw myit grai san seng ai, kanu ni kawa ni gara hkum nga yang, dai kanu kawa ni tsun ai ga, kanu kawa ni madun ai arawt atsam asan sha nga na, tsun ai, tengman ai, san seng ai lam hpe, ma ni gaw nga ai. yet, anhte tingnyang u, dai ni na tingnyang u, alu hta ai shaloi, sulu mahkawn nga na re nga sha ma Ban Seng Ja tsun da sam ai, rai yang shi chye na shut kau sam ai, alu hta ai, n nga na re nga chye na kau sam ai, dai majaw alu n hta na hku, alu a hpyi hpyi na hku, mung myu gaw shanhte na la ai hka la sai hpe, hpa myi man hte na sha asan sha na e, ndai gara hku rai yang, hku zawn na asan ai myit san seng lang hpe mu mada hku re, moi ma kaji, naw, aten naw rai nga aten naw hta e, ma ni katsup ai lam hpe e, grai mu na ga lam, kanu kawa hpa baw re ngu ai hpe e, kalang ta mu mada chye ai hku re, nkau mi kawk chyai chying katsup ai, num ma nkau, kawng ma nkau mi gaw, namlap sumpa ni nhtan nna, gyit hkrai gyit, manai hkrai manai nna, sumhpung nna gat dut e jin katsup chyai. Dai rai jang, kanu kawa hpa baw galaw sha ai ngu hpe kalang ta ma ni gaw e wa tawng ai. Ndai kanu kawa namlap ni hpa ni hkyawt nna gat dut sha nta gaw, pali ni hkyit dan ai, dai rai nga. A jang gaw, nkau mi hkau soi ni galaw e gat seng dut ai ni. Shanhte katsup ai kumla kaw nan dai hku nan madun mat wa ai. Ma la sha nkau mi gaw hpa baw rai ta nga yang, hpa n jin tsun jang gaw ta, tsa nam jin katsup jai ga nga ye, lungji mi bai hkye kau hkra rai lam hkawm yang mung di nna rai na hkawm wa. Grau na, ngai tsa nang sai re lu, bai nga, tsa nang sai re lu, tsa nang yang dai hku hkawm ai baw rai mung, shanhte mung a chye ai. Grau na chye ta jang gaw, shanhte shani shagu hpa baw hpe mu nga ai. Hpa baw hpe sharin la nga ngu hpe, ma ni hpe yu nna, kalang ta chye ai re. Nkau ma ni numsha gaw, nshang madi na, ning nga, madu mana re jang, dai shi a grup yin kaw e, kadai langai ngai gaw galaw dan ai nga na re ni, dai nshang madi na madu mana matse dan ai zawn re ni, nkau mi chye tsup ai ndai gaw, hpa n rai shanhte mu ai hpe, asan sha nga madun wa ai. Ndai gaw, ndai ma ni a myit san seng ai lam langai mi rai nga ai. Dai rai majaw gaw, anhte ndai kashu kasha gaw ma ni a kanu kawa ni hpe e ndai pat htawng madun ai hte maren sha re, masu n chye ai grai san seng ai ma ni re. Kanu kawa, lani mi na nhtoi hta da, ndai kawa gaw, moi na ni gaw grai matsan ai, anhte Jinghpaw ni kaja wa nan grai yak ai. Rai yang, sha sha ngut yang, ndai kawa gaw, n-gup kaw sha sha ngut namlap jam htu de sha ai rai timung, sha sha ngut jang, wa sau hte nang gaw n-gup kaw ja nna sha sau myit rim rim rai na shinggan ai, hkawm pru pru re hku rai nga ai jang, manang yawng a nang shani shagu wa sau e ndai, si pyan sha hku na madun dun re hku rai nga ai, dai shan wa sau tawng chyi sha rai garap kaw noi da. Noi da rai she, nkau mi na ga na sai. Dai noi da rai na she, lani mi na kawa hte manang ni ndai hpaga seng seng na e, npu kaw shaga nga, shinggan kaw, ndai wa shaga, nta shawng kaw shaga nga rai yang she, nyau wa she ang sha-a dai garep, awk garap nra na dai kawa wa sau tawng a ret de na shun sha mat wa ta. A jang ma wa mu ai. A jang sha, awa, awa nga shaga, awa noi da ai garep gaw, gara ntsa na wa sau, anyau sha kau sai ngu tsun ai da. A jang e kawa gaw manam hta shaw gaw, gara hku tsun na re n chye jang e, ma, joi ni i hkan manga i ngu na bai tsun ai da. Kawa gaw, n re law, awa e, nga. Joi ni i hkan manga i, galoi mari ta i nga, kawa gaw dan nga bai tsun ai jang, hpang zup kasha gaw, kawa nau bai hkawng zup lang bai tsun jang, a baw nga dan. Awa sha sha ngu jang, n-gup kaw ja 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 ai wa sau tawng kaji le nga na, dai hku nga na tsun dat ai nga. Mung yu gaw ma ni wa, ndai anhte hpa baw galaw nga ai ngu hpe wa, tsun, htawng madun taw nga ni. A jang e hpang sum gaw, kawa gaw grau na kaya hkrum ai hku rai nga ai. Mung yu gaw ndai anhte kaji ai shaloi ndai ma ni hpe kalang mi na tsun asan re gaw, anhte sharin dan de anhte dawk bang ya ai wa, n re hku na, hpa baw dawk bang ya nga ai, dai ni gaw shi e shi na asi si pru wa ai lam hpe mu mada hku re. Dai na hpaji chye langai mi gaw hpa baw naw tsun da ai ta nga, ma ni gaw ndai, yi lat ndai payan galaw ngai ma moi, nta gap ai kaw galaw ga, payan galaw ga, ndai bi lat mi hpyaw da, moi ya shara ni ma, moi yawng zawn de nta sa gap ai kaw sa, ndai bi lat mi hpyaw da ai apa hte ma bung ai da. Pungzan gara hku twi mayu timung, mai twi ai da, ndai naw kya nga shaloi, naw ram nga shaloi, pungzan mai twi ai da. A jang, dai hpe anhte nta gaw gap ai shaloi grai tsawm hkra, jai lang na ni anhte tsawm dat jang, nta grai tsawm ai hku wa ai da. Dai na n tsawm ai sha, nlang lang anhte dai ngut ai shaloi, gaw ngut ai shaloi, atsawm n galaw sha, majoi mi sha, are ai da jang, lagaw kabyin yang grai machyi ai, n tsawm ai matu marang rai na e byin ai. Tama anhte shinggan kaw majoi ni kabai da jang, dai gaw ja ja rai na kabai da ai, n tsawm ai, masha hpe dingbai dingna jaw chye ai, arai n mai byin ai. Rai na ndai grai zhang hku grai tsawm ai galaw na nga timung, grai tsawm ai mai galaw ai. Dai rai majaw gaw, ma, ndai ma kaji prat hta gaw, ndai zawn kayau, bilat hte zaibru kayau kau ai kumpa hte bung nga ai nga na, mungdan hpaji chye tsun da lam hpe mu mada re. Ndai ga shagawp sara wa tsun ai gaw, myit sha tsun ai hte maren, myit mada shara naw nga yang, tinang a kasha hpe sharin u, shi akyu hten hkra matsan hkum dum e. Myit mada shara naw nga yang, myit sha tsun yang, naw ra nga shaloi, tinang kasha hpe sharin na, shi a akyu hten hkra matsan hkum dum e. Dai ni anhte maigan de nga ai ni, dai hta n-ga maigan sha n rai kata de nga ai ni, kasha langai lahkawng masum daram sha anhte ni lu saga ai, law law rai na n lu ai. A jang ndai kasha ni wa kanu kawa tsawra taw, rai jang, alu hkrai lai e, ma ni hpe n gwi kayen rai na, shalai kau ai. Ndai lam ni hpe hkum galaw u da, ga shagawp shara. Shi a akyu yawng hkra hkum galaw da, ndai aten hta e n lu sharin yang, n mai ai nga lam hpe tsun da hku re, ga shagawp shara tsun da ai, ma kaji hpe shi hkan mai ai lam hta sharin u, dingla wa yang ni lam n myit na re nga na tsun da ai hku rai nga ai. Dai majaw, hpa rai timung, aten ladaw ngu ai nga ai. Anhte sumlut la langai mi, anhte hpung kawan hkawm ai shaloi, anhte sa kawan ai shaloi, shi mung lang lang nang hpan lu sha ni lu, lang lang rai zen ai, a jang anhte gaw hpung hkyi machyi ai nga na sa kawan ai, dai shaloi shi hpe mung n-gun jaw ai, ya gaw, dai laika kaw n-gun sai, dai sumlut ja nang hpan lu sha ni tawng kau saga ngu na, anhte ni shi hpe n-gun jaw ai, galai shi na gaw, shi mada anhte hpe gaw ai, hpung mung da kaji yang shi mai n gaw ai, tinang na ai hpung tsan mai twi ai gaw da, ya gaw kaba mat si yang gaw hpung tsan n mai twi sai da, mung yu gaw gade tsun timung, mahtu daw lu nga na ye, bai tsun, shi mahtang hte anhte bai tsun jang ai, anhte gaw hpa tsun na rai n chye mat ai ye, ka anhte n-gun jaw na ngu de, kaba kaji shaloi she mai galaw ai nga, timung, anhte na sara nu wa gaw tsun ai ta, grai wa mi hkrak rai na, anhte na hpung tsan mi n du timung, loi mi tsawm na, masha gaw nawng nang gaw shatsawm na rai ngu shatup ai le, ngu na, bai tsun na, n-gun jaw kau de na, kyu hpyi na bai wa, ngu yu gaw, ndai kaji ai shaloi, anhte ni n sharin yang, ndai kaba wa jang, sharin na grai yang wa sai. Dai rai majaw, ndai naw kaji nga ai aten ladaw hta e, ma ni hpe grai ahkyak shatai nna, sharin ra ai hte tsun da ai re, tara jahprang laika hta, Madu Karai Kasang htet da ai ga, Karai Kasang na a Karai Kasang Yehowa hpe na a myit masin kraw lawang mahkra hte tsawra nga na matu, dai ning anhte na ga gaw, anhte shada da tsawra nga na matu, ndai Karai Kasang a tsawra myit hpe mung tsun ai gaw, nanhte nta kaw dung nga let mung, rawt wa let mung, lam e hkawm wa timung, ndai lam hpe e ayan na sharin na matu, ndai tara jahprang laika hta mayat kanau kasha ni hti lai lu wa sai. Dai ni hpe anhte ma kaji hten kaw nna, anhte sharin na matu, anhte gaw lit nga ai ni re. Hebre laika hta e, Hebre ni kaw shagun dat ai laika hta e, mayat hti lai lu wa sai. Daru sharin ya ai lam hku gaw, hkam sha ai shaloi e pyaw hpa zawn n rai, yawn hpa zawn rai nga ai, rai timung, dai gaw htawm hpang e she, dai hta sharin hkam sha ai ni a matu mara, dinghpring ngu ai ngwipyaw ai asi, si shapraw ya nga ai, nga na ndai tsun da hku re. Anhte ndai ma ni hpe kalang sharin ai shaloi, grai myit htum na zawn re. Kalang lang ma ni hpe hkum kasup marang mi de hkum sa ngu na, anhte ni sa tsun ai shaloi, sharin ai shaloi ma ni n madat ai. Shinggan kaw sa kasup na sa galau taw na, nhput hpye sha ai. Ga madat ai, atsawm rai ma ni madat mara ai a majaw hpang sum hpyi, kashu kasha mung hpye sha ai, kanu kawa mung bai myit n pyaw lam ni byin ai hku re. Ndai kashu kasha ni, dai ni ma ni hpe mung tsun dan mayu ai gaw, kanu kawa ni a lit kaw gaw kashu kasha ni hpe sharin na matu Karai Kasang gaw lit jaw da ai. Ga Shagawp laika, daw kaba 13 kaji 24 hta, Shingna n lang ai wa gaw kashu kasha hpe n dawng nga ai, kasha hpe tsawra ai wa gaw kaji ai ten kaw na sharin nga ai, nga nna tsun da ai. Dai majaw, ma ni hpe sharin na matu, kanu kawa ni hpe Karai Kasang lit jaw da ai re. Dai majaw myit, ma ni tinang maba kaw lawm ai, Ehpesu 6:1 hta, ma kanu kawa hpe e, dai Madu hta madat mara na matu, kashu kasha ni hpe tsun da ai re, dai gaw ging dat ai lam re. Ndai shingna lang nna sharin ai kanu kawa ni, ma ni hpe sharin ai, ndai lam ni gaw, ma ni hpe tsawra ai majaw sharin ai re nga hpe Chyum daw hta e mu mada hku re. Ma kaji ni hpe n sharin wa gaw, shingna n lang ai wa gaw, kashu kasha ni hpe n tsawra ai nga tsun ai re. Dai re majaw gaw, ma ni hpe tsun mayu ai mung, ndai kanu kawa ni sharin achyin ai, nanhte n kaja, n htap n htuk ai de sa wa shaloi, tsun ai ga madat ai shaloi, kanu kawa kayat ai lam ni gaw, ndai chyum mungga kaw lawm ai hte maren, kanu kawa ni hkan sa nna nanhte hpe kayat ai sharin shaga ai lam ni rai nga ai, ngu ai hpe e tsun dan mayu ai. Dai zawn e sharin shaga shaloi, daru sharin ai shaloi, ma ni lang lang hkrap ra ai, myit grai pyaw ai, grai yawn ai. Shanhte yawn ai hta sha n-ga, kanu kawa ni mung, kashu kasha ni ga madat ai majaw, kanu kawa ni grai yawn ai. Kayat ra, n kam kayat timung kayat ra, ndai daru sharin ai shaloi gaw, grai matsan dum na zawn e, grai hkrap myit myi hte na sharin ra ai. Rai timung, oh, matsan dum ai, ngai n sharin na re, n galaw na re, ma machyi na hkrit ai, ma myit n pyaw na hkrit ai, ladu lai shi a akyu yawm hkra, matsan dum ai, nga na chyum mungga hta lawm ai lam re. Ndai myit sha hti ma masai, Hebre laika hta e tsun da ai, dai zawn e sharin hkam la ai mahkra gaw, ya kalang ta akyu wa mi n hkam sha timung, htawm hpang e, dai anhte sharin ai majaw, ngwipyaw ai ngu ai, dinghpring ai ngwipyaw ai ngu ai asi gaw, ndai kaw na si wa lu na re. Dai rai majaw, nawku buga hpung langai mi, dinghku langai mi a shawng lam hta, uhpung uhpawng langai mi a shawng lam gade ram rawt jat lu kaba wa ai gaw, dai ni ma tai nga ai ni gaw e, anhte gade ram arang bang ai, gade ram aten jaw ai, gade ram sharin ai, ngu ai ntsa gaw e, madu rai nga ai re. Dai ni anhte majan tsin-yam lam amyu myu a majaw, dai ni anhte nang kaw nga ai ma ni, lu hkru sha hkru re hpaji ni hpe lu sharin hkaja rai timung, hpyen yen tsin-yam hkram jam jau jam hkaw hkrum nga ai anhte a ma ni law law naw nga ai. Dai ni hpaji n lu sharin ai, ahkaw ahkang n nga ai, kanu kawa tsawra myit hpe hpring hpring n lu hkam la ai, dai zawn re law law nga ai. Dai ni na ma masat nhtoi byin wa ai mung, dai zawn re ma ni ahkaw ahkang lu na matu, laika sharin ai ahkaw ahkang lu na matu, ma ni lu la ging ai ahkaw ahkang lu na matu hpe hpyi shawn na let, ndai zawn ma ni hpe ahkyak shatai na matu masat la ai nhtoi langai mi mung rai nga ai hku re. Dai re majaw gaw, dai ni tinang a kasha ni, tinang a uhpung uhpawng, tinang a nawku hpung na kasha ni hpe e anhte aten naw nga yang, anhte ni arang bang ga, kalang lang anhte ja gumhpraw sa yang, rai sai, ja gumhpraw de sha n law ai, kanu kawa tsawra myit anhte lu htun na, tsun dan na, grai ahkyak nga ai. Ma, Mawshe a labau hpe yu yang, kanu ma chyu jaw let, amyu sha lam, htunghking lam, tinang amyu hpe tsawra ai lam, chyu jaw let sharin wa ai, nna hpang sum Mawshe gaw tinang amyu hpe shalawt ai ningbaw ningla tai wa ai, nga na anhte Chyum labau hta law law mu lu da re. Dai re majaw gaw, dai ni anhte maigan kaw nga ai ni, tinang a ma ni hpe hpa baw hkinhtawng jaw na, tinang amyu ga jaw na i, tinang hpa baw re ngu ai hpe jaw na i, tinang hpa baw jaw na, tinang hpa baw galaw na, dai ni na aten hta re, dai ni na aten jaw ai gaw, ya hpawt ni na aten hta asi si pru wa na re. Anhte hpung up sara Gita bai chye chyum ai. Dai hpawt dum na, mahkawn hkawn ai, kasha Manaw daram dum ai, Mala base dum ai, gara kaw arang bang ai, asi gaw she shi si wa ai hpe mu mada ai. Dai re majaw, tinang kasha ni hpe gara hku na anhte hpa baw arang bang na, ndai ten hta ahkyak nga ai hku re. Dai re majaw gaw, aten ladaw naw nga yang, anhte a ma ni hpe aten jaw ga, tinang a htunghking laili laika sharin ga, grau nna Karai Kasang a mai kaja tsawra ai lam hpe e, dung nga let, rawt nga let, hkawm wa let, timung anhte ni sharin achyin ya ra nga ai hpe chye lu ai. Hpungtau mayawng rai tsun ga ai. Kanu kawa, lahkawng yan shana gat htuk ai majaw ma ni hpe nga na aten n lu ai, mawdaw ga ntsa kaw sha ma ni hte hkrum ai, dai shaloi ma ni hpe mawdaw ga ntsa galoi sharin ai, ngai hte nye kasha mung lang lang, ma sa shaloi seng-gye ntsa sharin ai. Shana yup wa shaloi wa ngwi hkai ai hku na, chye shangun mayu lam amyu myu sharin ai. Rawt wa shaloi, chyeju shakawn ra lam sharin ai. Anhte sara mung tsun ai, seng-gye gawt wa ma wa sa na shaloi akyu hkan hpyi la ai. Amyu myu, dai ni anhte ni n sharin yang, anhte ni n tawk bang yang, anhte a nawku bungkam a shawng lam, anhte dinghku a shawng lam, anhte myu sha ni a shawng lam, dai ni nga nga ai, ma ni a kata gaw re, ma ni hpe ahkyak shatai ga, aten jaw ga, ma ni kaw e arang bang ga, anhte Jinghpaw ni law malawng gaw, kadun daw, lu su ngam ngam ai wa na, lam hpe ndai arang law law, aten na na arang law law bang ai hku gaw anhte ni nau, n kam arang bang ai. Ya ya n jang, hkyen lahkawn yang mung, hkyen la nga yang n kam ai nga, ye hkyen du lahkawn ai yang gaw kam ai nga, dai gaw hkrai re ai anhte ni gaw, ye, dai lungseng ya lawan wan lu na gaw, dai kaji kaw na aten la na arang bang na sharin na gaw, anhte gaw e, myit dai gaw nau n nga ai, dai re majaw anhte shaman ga, kaji kaw na anhte arang bang yang she, dai hpun gaw kaba tsawm wa na re, ngu na dai ni ma ni na nhtoi hta e, ma ni hpe ahkyak shatai ga, ma ni hpe aten jaw ga, ma ni kaw e arang bang ga, dai gaw anhte nawku bungkam a shawng lam, anhte myu sha ni a shawng lam, anhte dinghku a shawng lam a npawt kaja na matu re, ngu na mungga hpe n-gun jaw ai hku re, akyu hpyi la ga. Tsawra ai Wa e, anhte nawku bungkam hpung hta e, ma ni law law, 70 jan anhte lu saga ai, ma ni hpe hkumhpan wa na matu, Sunday school sharin ai sara sarama ni san tawn da ya ai, chyeju dum ai, kanu kawa ni a ntsa hta timung, nawku hpung hta shang lawm nga ai, hpung masha kaji kaba mahkra mung, ma ni hpe ahkyak shatai nna, aten jaw, arang bang, sharin achyin na matu, anhte maren hkum sharu kaw lit nga ai hte maren, Karai Kasang a mai kaja tsawra myit hte maren, anhte ni ma ni hpe lu sharin hkaja la lu na, chyeju hkam la let, ma ni mung Karai mungga hte maren, dai ni hte dai ni hkumhkrang galu kaba wa ai zawn, Madu Yesu zawn, wenyi maje machyang hpaji hte hkup tsup let, masha man Karai man hta myi man pa wa ai kasha ni, ma ni byin ai u ga, lam woi rit. Anhte kasha ni kabu gara nga lu ai timung, hpyen yen tsin-yam hkan, wan hpyen hku hpyen na majaw, jahkrai ma ndai lum ai ni jam jau hkrum nga ai ni nga ai, dai ni hpe anhte ni myit dum ga ai, shanhte hpe mung Karai Kasang makawp maga, shanhte lu la ang ai ahkaw ahkang, lai laika hpaji ni hpe mung lu sharin hkaja la lu na matu, atsam jaw rit, lam bau sin ya rit, ngu na Yesu Hkristu mying nsang gang let akyu ara jawm hpyi la ga ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen.